Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó mor Rohingya bái ókkol? Onora gom asó né? Alhamdulillah, muiyó gom así. Acá gorí motó onora beggún gom asó. Toi aziya dusra part hotá hoiyum. Háliya de asé ek partor hotá hoilam, aziya dusra partor hotá onorare buzáiyum. Rohingya koumore hontará UNICEF goijjé dé, añára onorare buzái diyí one partor mazé, abla two partor mazé Rohingya koume keéngorí dec loibó dé, yián onorare buzáiyum, incállah. Aiyó cúru goijjum, video gom laiggé dé óile onno mikká foóñsai diba dé bái. Like, comment, share kessú gorá no foribó. Sirif onno uggwá báinde fúnibolla foóñsai diba dé. Toi bái, añárare UNICEF goijjé dé Mog terrorist ókkol ziín asé, iíne aijja 70 bosór óiye. Lastote 2024 or mazé aiyóre añárare UNICEF clear goijjé dé, Mog terrorist ziín asé iín dusra Rohingyar namor mazé uggwá, kintu ítara Rohingya no, tara añárar Arkanna yó no, Rohingya yó no, tara ek dhok Bangladecor bordarot, ar ek dhok Bormar bordarot, mazé mazé hál ziyán asé, zura ziyán asé, gira ziyán asé, yíanor mazé addinna óiye dé, héndilla maincór fuziyain tara. Ziín RSO hoiyóre ehón Rohingya tonzimor nam diyóre Rohingya koumolla ham gorír buli hoi, mane tarare ehón fura duniyai suicide gorí só, lot faiba de tarattún Bangladecor identity card. Bangladecor identity card táki baade tara Rohingyalla ham gorér hoódde yían hono hálotor mazé ói fare? Tara duniyare suk bandi diyóre, añára Rohingyalla ham gorér buli hoi hoi, Rohingya buli hoi hoi tara boro boro budget ókkol hásil goríto. 2016 mazé, 9 October mazé añárattú uggwá zobinor bútottún fáçiyóre Rohingya koumottú uggwá tiger uiththé, onora beggúne zano de ére bútore. Ze tiger añár fisóttun digór onora. Mane, e tiger ibáye fura koumore hane hane awaz diyé de, koumor fuain cetono, gúmottú uçó, awaz tuló, maro. Zalem terrorist Mogore, e zalem terrorist hókumotore. En hoi awaz diyé, fura koum labbaik buli hoi ibare sáñt diyé. Toi ehón fura koume zehón sáñt diyé, toi Mog terrorist ókkole, Borma terrorist ókkol dunúa mili añárar koumore 24 góntar bútore ki gorí diyé? UNICEF gorí Bangladecor kúle foóñsai diyé. Añára Bangladecót aigiyói ebla ziín Rohingyar namor mazé átiyar dóijje de part zibá RSO buli hoi asé, kintu hítara Rohingya noó. Zoro bainin. Islamor mazé, coriyot, Islamor mazé, añárar dórmor mazé ek báiyore ek báiye kotol gorón, mari felon, yián jaiz nái. Tará fottí din manúic ókkol kúni gorér, mari feler, kotol gorér. Ítara zoro bain, tará dórmo tará, Mog terrorist zendilla, tará yó héndilla. Añárare lastottún 2024 or mazé 6 tarikká UNICEF goijjé de, Mog bagi terrorist, Mog ókkole, RSO terrorist, addinna fuain, zoro fuain de goijjé de añárare UNICEF. Añára duniyare clear gorír. Baijjé zehón tará hái no fare, ARSA hoóde híba, ehón tarattú beci boni giyói. Añára fura duniyai zani de, ARSA hoóde híba hók. Azan der. Incállah. Beggúne no dua gorim. Toi ó bái, ARSA hoóde híba hók, hók, hók. Aijja 5-7 bosór óiye ARSA niyóille de. ARSA ye na uggúa kafer maijjé, kafer óile onora buzór, uggúa Mog no mare, uggúa Mogor pablik no mare, uggúa Mogor feçaindor uzu suk no de, uggúa Mogor maiyaindor uzu suk no de, uggúa bura Mogor uzu suk no de. ARSA hoóde íba zoñle zoñle táker, Zeddúror mazé mukabela gorá forer, héddúror mazé gorédde. Faratór de nogóile, kiyólla Ruáingga koume tarare fosúri dibou buli. Aziya héndilla gorí tará zoñlor bútore din rait háçar, koumor hókolla buli gorí. Allaye kamiyab gorók taráre, ARSAr báiyaindóre. Aziya e Mok iíni, terrorist Mok iíni, e Arkan azad gorédde bóle, Arkan azad goillé Mok bagir mar fóñrir mazé kiyólla aiccé. E Mok terrorist, Tumin Nainga, Tumin Nainga, Mok terrorist toré hoiddé. Tottí Arkan azad gorá foillé, Ruáingar farat ki? Bodda bodda military term ókkol, nemrek ókkol asé noni? Ettóttor mura fera ókkol asé noni? Hé? Añárar ziín elómdar báiyain asó, onorá lekáfora goró. Añárar zubanor hotá maincé hom buzé, oinno koume hom buzé. Zará Bormá hotá loi hoi fare, tará Bormá hotá loi buzái do. Zará Ingilíc zano, tará Ingilícor mazé buzái do. Zará lekí zano, tará lekíyore buzó. E Mok terrorist iíne Arkan azad gorír buli hoi, Ruáingar fara fara, Ruáingar farar mazé Mok giya military term asé néki? Ruáingar farar mazé nemre asé néki? Ruáingar farar mazé de asé gáñthi asé néki? Gáñthi tákile Mok farat, nemre tákile Mok farat, military term tákile Mok farat. Hé? Mok farar mazé larái nogorí, musolmanor fara fara, musolmanor góre góre aái larái gorér gái de. Hé? Eggúa Mok moijjé né? E Mok terrorist óiye larái goijjé buli hoi, Arkan azad gorír buli hoi, 5 lak anik Ruáingga accíle, iínoré clear genocide goijjé de. Ére bútore eggúa Hindu, eggúa Mok moijjé né? Zalem terrorist Mok. Tuáñrare hoiddé. Eggúa Mok moijjé né? Guñça de asé 2000, 3000 Ruáingga koumoré tuáñra kotol goijjó, hótom goijjó. Incálla Ruáingga koume nofaráibo. Ruáingga koume nofaráibo. Ruáingga koum decór bútore iín hótom óile Bangladecór mazé asé de iín asé. Iín zodi hótom óiye noile, añára así, añára mori nozaigói. Añára zodi moijjí de óile, añárar fuzzín asé. Mok terrorist ókkol, mone rakíbi. Añára zodi hótom óiye de óile baár decór mazé, añárar fuzzín ókkol asé. Ek din no ek din Arkanor azadi loibo Ruáingga koume, yián mone rakís. Ruáingga koumor mastor báiyain, awam báiyain, moloi báiyain, háfez báiyain, keéngorí añárar hók añára loi faijjum de, yiánor kucíc goró. Zará lekáfora zano, onorá lekáfora goró. Zará Ingilíc otóba oinno oinno zubanor hotábattá zano, oinno oinno zuban loiyóre hóbor ókkol bano, iín zanai do duniyare. E terrorist Mok iíne dhoilla bol dhoilla misá hotá ókkol hoó. E terrorist Mok iínor fúañti RSO terrorist group ibáre yó ICC r mazé loizai sáza diya duk. Añárar ducmon foóila cúrur first ek lombor mazé e terrorist group, dusra Borma sorkar, NUG hoódde híba, tarfore de asé Min Aung Hlaing. Tesra, RSO terrorist group, iínoré de asé ICC r mazé loizai sáza dibolla Ruáingga koumor onorá kucíc goró, mehénnot goró. NUG hoóde híba añáre genocide goijjé de híin, Aung San Suu Kyi r ottór mazé añáre genocide goijjé de. Híine aijja duniyar support faibolla añárar uggúa dalal ódode, íte addinna fua, zoura fua, ítar baf ma thík nai de héndilla maincór fua, ítare NUG mazé rakí, mane, íte Ruáingga koumor holla hare, kintu híte yó Ruáingga no, ítare cek gorí so, ítattú ki fosó, ítattú yó Bangladecor ID card asé. Etolla báiyain, onorá beggúnore cúkuriya dilor bútottún, zettóran zani, ettóran dahái diyé. Ó báiyain, fua burá beggún loi aró Arkanor mazé jihad goríbolla. Añára fúañti fúañti awaz didde, e kaferore, Mogore, Mog terrorist ókkolore, mane, Arkanor bútore ziín asé, iín tuáñralloi loçíbo, loçíbo. Larái goríbo, goríbo, Arkan azad goríbo. Dusra, híin zodi hótom ói giyé dé óile, cóhid ói giyé dé óile, Bangladecór mazé asé dé híinoré dú nozor rakís. Kafer, Mog terrorist ókkol tuáñráre hoóidde. Bangladecór híino zodi hótom ói giyé dé óile, añára baár decór mazé asé dé, iínoré intezar goríc. Dusra, tesra, añára zodi hótom ói giyé dé óile, añárar fúañti ziín asé dé, iínoré intezar goríc. Incáallah, Cunar Kan, Cunari bota uçí aiyum incáallah ekdin. Toi báiyain, video gom lagé dé óile share goró, fottí uggwá báiyain dé like, comment kessú gorá no foribo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.